guys, welcome back to my YouTube welcome back to my YouTube channel. Jadi mau mukbang kue tiaw. Handphonenya gak usah digituin weh. Nih giniin aja. Nanti kue tiawnya kita giniin tuh. Ini guys, kue tiaw campur mie sor. Yuk kita makan. Enak banget nih guys, mau nggak? Satisfy. Ada guys, rasanya tuh anjing. Enak banget guys. Enak banget loh. Kita makan misornya. Aku belum makan tiawnya sih. So, aku mau makan baksonya guys. Kita harus makan baksonya, Cak. Gacor. Aku mau makan baksonya guys. Juga mau makan baksonya. Satu detik. Enak. Jadi aku mau beli es. Oke. Enak loh guys. Enak banget guys. Nanti ini aku kan lagi di rumah nenek aku. Jadi aku tuh nyampe rumah, aku mau masukin ini ke YouTube guys. Soalnya ini aku lagi di video. Nanti kalian boleh nonton ya di YouTube aku, di channel YouTube ini, oke? Oke. Nyangkut. Kayak rasanya kayak apa? Kita ceritanya jurinya ya. Rasanya sih kecap-kecap kue tiaw sama misor. Enak sih. Hampir tumpah guys. Nih. Ini aku beli di tetanggaku. Iya. Tetangga. Enak banget loh guys. Siapa sih yang nggak mau? Siapa sih yang nggak suka kue tiaw? Pasti kalian nyobain. Enak. Kue tiaw goreng. Aku sih lebih suka makan baksonya gitu. Aku jadi makan baksonya dulu baru kue tiawnya. Aku juga sih suka baksonya. Enak banget. Ini guys. Enak banget sih, Cak. Iya, pedes. Tadi maksudnya pedes banget. Kecap sama ini sambal. Kita campurin wasabi. Iya, wasabi bener guys. Aku nggak bohong ya. Ini udah aku campurin wasabi. Tadi orangnya nawarin mau campurin wasabi nggak? Iya, soalnya kita kan mau bikin challenge gitu. Soalnya itu kue tiaw namanya. Kue tiaw mercon. Jadi pakai wasabi. Misornya guys. Nih. Mas guys, nih mitiawnya. Ada pakai misor, tambah enak guys. Oh ya guys, kita juga lupa kasih tahu, kita tuh juga challenge. Nah ini mercon, jadi kita nggak boleh minum sama sekali. Kalian nyerah dari kita berdua ini kena tantangan. Nanti tantangannya juga part 2 bakal kita bikin lagi. Oke. Kalau aku yang bilang oke ya agak. Ini baru 4 menit ya guys. Wasabi pedes sama apa ya? Manis-manis banget dan asin gitu. Pedas manis. Jadi pengen minum. Jangan lah. Nanti kena tantangan loh. Aduh guys,
Pedes banget loh. Gile. Nanti mandi bareng yuk. Ayo. Oke. Jatuh. Belum Ini dimana. guys baksonya. Aku udah gak ada lagi loh baksonya. Aku masih ada. Karena aku paling suka bakso. Kayak ini misalnya. Nih. Jatuh lagi. Dan ini tuh harganya murah, cuma 1.000 doang. 1.000. Gile, bukan. Berapa? Oh, 3.000. Gak jelas main 1.000 aja. 1.000 es kali guys. Lupa guys. Guys, enak parah. Kita pakai suara ASMR ya, yang kayak gitu yuk. Hai guys. Jadi ini tuh kue tiaw. Gak Oke. kuat tadi aku mau kayak begitu. Kalian bisa ngeliat gak sih itu tuh merah tuh. Iya. Saus plus bon Yang cabe plus kan wasabi. kalian tahu kan wasabi itu warna hijau. Jadi warna hijaunya itu diaduk Udah ya. kecampur. Udah kecampur tapi dia di bawah. Jadi tuh aku udah kena tuh. Tapi ini aku yang merah-merah masih ada sausnya. Tuh guys sausnya. Kalian bisa lihat sausnya kelihatan banget. Aku nggak, sausnya udah habis guys, soalnya aku suka sambal. Enggak, ya bohong guys. Padahal sausnya tuh dia paling banyak, terus dia udah diaduk rata banget. Dia juga loh guys. Tapi aku masih ada tuh warna-warna sausnya. Karena aku nggak diaduk. Guys, tolong like ya guys, dan subscribe channel aku. Kakak belum subscribe channel aku ya. Nggak ada paket gimana? Kan di rumah aku. Besok. Janji ya. Biar aku dapat itu, biar aku 100.000 like kan, nanti aku jadi dapat itu apa? Piagam YouTube. Heeh. Tolong like ya guys, dan share ke teman-teman kalian. Dia yang paling suka pedas guys. Aku mah udah nggak kuat makan pedas sedikit. Aku ini juga nggak terlalu suka sih, karena pedesnya itu keterlaluan. Ternyata masih ada bakso yang bersembunyi. Ini enak banget guys. Kalian wajib beli di Kota Tangerang, Curug Pos 2. Iya guys, kalian cari aja di sekitar kita. Masih ada lagi Mas. Oh my god. Oh. Ayo guys, Oh my god. Oh my nggak god. kuat. Kakak nggak kelihatan kak, ini agak kesinian. Guys, aku nggak kuat guys. Mau minum tapi Demi kalian. halnya kalian yang minta kita buat mukbang kue tiaw. Enak loh guys. Enak tapi aku nggak kuat sama pedesnya. Tapi aku dari tadi belum nyerah sih guys. Sama aku juga sih guys. Nah itu guys, Suapan ter. Oh my god. oh my gosh, lihat nih. Oh ya guys, jadi kita juga harus jalan. Yang paling abis duluan itu boleh minum. Jadi kita nggak boleh Ya pas. cepat-cepat. Ya pas, ya dialah tuh orang dia. Kita aja udah speed banget.
kuat guys. Ya. Besok kan kita ada challenge berenang di rumah kamu, Kak. Iya. Tapi aku nggak bikin YouTube ya guys, soalnya basah tanganku. Nanti handphoneku rusak deh. Nggak kuat guys. HP ku lagi dicas. Dia juga punya HP iPhone 11 Pro daripada aku. Ya kan? Sumpah dia bohong banget. Kamu berdosa banget. HP ku tuh Oppo. Lumpah. Apa itu kan temannya iPhone, Kak? Dan dia yang HP-nya iPhone. Benar mau dibeliin Oppo kayak HP kakak. Iya, kalau udah kata papaku kalau aku udah kelas 6. Kakak nanti naik ke kelas 6. Aku naik ke kelas 6. Aku nanti naik ke kelas 3. Kamu kan naik ke kelas 5 aneh. Naik ke kelas 5. Nah, aku kelas 2 sekarang. Biarin. Tuh kan dia. Oke guys, aku udah mau habis nih, lihat ya. Aku masih agak sedikit. Ya, dia disengajain guys biar dia kalah gitu. Aku udah segini. Aku udah segini. Kita masih Satu suap lagi. sama tinggal dibersihin deh. Enggak kita bersihin. Guys. Kita jadi kita minumnya sama-sama. Iya. Nunggu aku ambil. Oke guys, makasih ya. Guys, nih. Ya ampun. Nanti aku mau beli lagi. Jatuh guys. Habis. Jadi nanti aku mau beli lagi kalau kita itu udah vlog lagi ya guys. Oke guys, segitu dulu video dari aku. Belum. Lucu banget gelasnya guys. Aku belum minum. Maaf ya, itu ada penampakan guys. Oke guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Share dan subscribe. Bye bye.